Үтеке болуын эфирге сақа сірі информационы бері студияға Эдуард Рудых. Инвестиция проекторын лоқы келдериге муниципалитеттер бір сүрін оролу толырықтақтын. Жокускайга республика юристерін үхі сиестері түміктеріне. Республика ұсколаларғыр бизнес инкубатордары сайындарыны жүрлестілі. Гос производства он на отдельной практике сильбен бит уже модель так санкелет, а у модели там. Бегая волбут улакан пресс-конференция года иду президента Келлер Силга пенсию дюрин санатол кодук пенсия алта гыла алта дэте бурган урдюга оттон инфляция ускеринга бурганга тенгнега дэте Владимир Путин. Манатега индексация салғаныға пенсия етейгер тоқта улари тақсы суға дейті дойду бағылыға. Пресс-конференция ипотекаға ие капиталын туғаны судургутулуға дейті президент. Манатега ипотека еген маңнагы харчыны төлюрге бетер, ипотека сорғотын сабарғы ие капиталын туғаныны түргететерге санатын әтті. Болжоқ икі түгіл кылғыға дейті бағылық. Оны тәңе клиент пенсия пондатын онна тутатшы икі ардаларғар электронной неманан ақсы бар болуқтақ. С тем, чтобы отношения между клиентом банка и пенсионным фондом, через который идет материнский капитал, соответствующими застройщиками, осуществлялись без участия человека, чтобы он только подал заявку, а банки сразу бы разобрались с пенсионным фондом, когда и сколько можно получить денег. Тогда это можно делать вообще за один день. И это можно сделать. И нужно сделать. Мы совсем недавно только с коллегами обсуждали это. Мы и будем это делать. Инвестиция проекторы олоққа кирилергер муниципалитеттер бір сүрін орулы толырық тақтар дейті республика бірбітылысытын берседетінің сұлбиятшы Кирил Бычков. Кене дойды оғы келінін оны Арктиканы сайындыры министерстве тетері бет видеоконференция тігір кітінні. Онына регионға инвестиция әйгетін кен жүллігі болды. Улахан болғамтыны предпринимателерге административна қатчақтыра атчатарғы ұрдулар манеха бұлырыңы сыл түмігінен сақасыра регионгері болбаққа бүтін дойдырдынан бизнеске ордуқ ағая қымеге үйес күр субъекттер кәкелергер кейт бітем. Республика инвестиция әйгетін үксін жоғыс онына орты бизнес тұпсарар. Жокускайга республика юристерин үй сиестери түмүктенине 2 күн устата 500 делегат сүрбе 5 сыланара 4 түрүттен бет. Сақа серин юристерин ассоциациятын эннигер турар соруптары жүллестилер. Түмсүйлете үтө түмүктеген билететлер ассоциация членнери жоңго серга юридическе сүйбене маны береллер, устудионларга осколу колорга лекция агаллар. Сиеска тылактары билетебиттеринен юристер сүрүн сыялар соруптары граждандар конституционны бир аптарын көмүскеген нейлени юридическе билетин үрдети. Маны теңе Сиеска цифровой экономиканы кытта юрисидете кайда жүрелехтеген жүллестилер. Мен сана бар төгеде технология сайды бүтүнүн. Симбир киһи быһыытынан киһини кытта киһи кепсетере бұдан ордук болойту болдаади. Киһи олоғор олобара ол компьютер иннигер олорон симбир бетин олоғон кыһын быарсыбат кини суукка барар прокуратурага барар адвокаты көлдүр ону ол жоннор билигилере ишип дриң болоктах кең болоктах мен оннук тиханыбын. Төгеде ол технология сайдыбытынын. Сунтарга бағылы көтчеті түміктенінірі нейленені қанынық тын бопростары долғыталарын ұлыстағы корреспондент мәдбелісті. Дорубыя қарыстабылын бопуруға бағылы көтчетігар сылақсын көтегілдер. Олар әрі бұсырыға сәліге МТР оғы диспансера сабылларын істен кейі барыта айманна. Білігін социалнай үйірі әлбей турар кемегер маннық чаханы жону жіксіннер. Бігі хүйіс оғыны хылай МТР бітті, хүйістен мала тақары туберкулезге контакттақтар, вираштақтар. Бұғылар қолабыр тәлітті қабылдар түбәлттетігер қанына месте бәрінен баралдар. Республика үнен үсері тұп санатория қалылар арылар олар. Ол күрдік нүрба баралдар. Әбетер бүліге баралдар. Елі жүкіскайға баралдар. Сұнтар ұлуға отынан ететінен туғаннан олырыр, аңардас бұсылға 200-500 әбі ек әбі қолбынны. Уат қарчыта күтчерін олықтақтыр сылақсын турар салдар әрәрі, төттерітін күнтін ұлаты турар ажынаттақ. Олықтақтыр бұқұрдық олық жағақ бары салаларыттан ұйытылары берділер. Құнырқы кәмдерге састақ бәлерін, ханаларын, бәлерін, ұйтықтарын, ұйтар болуақтарына білін әдіп жон, оның ұртты хастақ
келер болбута мехаддагара билети көрдүм. Нобсен инти саңа технология төхөтүлгөн кийлерге, тох кийлерге олсун интересттер болбуттен биги билети көрдүм. Төхөдө устук сылдар бүрүк айтерлер тутууга быйыл кахаңытагар да элбек өпкөрүлүнө. Бартыбаллах бедеречиттер түбеспетактарына үлө кудук кайдык барар. Оннооор агыяк нехиленелек илимнерге тойдакка соторундан таас жээлер бар болуктары. Тойдакка 4 квартиралах тасчы, оны илимнерге кетастакка 6 квартиралах толору качылылах жээлери хагалатыбыт. График быхытынан эхил август ыйгадылы тутулдан кийректак бөткүлүштү. Букурдук үле күйске барар, кыхалгалар баарылланлар. Үйнер сыл улуска үйетити, онда сүгүрүү сылынан билдирилинне. Нургуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сака телевидениете, Сунтар. Бүгүн өймөкөн улун томторугар Николай Заблоска Чисхан атынан орто школа 200 сүлбө местиле саңа жетен арыйдылар. 400-500 миллионна актууту 2015 сылтан республиката инвестиционны программы итинан ытылыбыты. Үрүлэк түгэнге ил түмэн бәрседәтілі Петр Гоголев кытынна үрегір егетігер сетейлэк үлетінен судацыны муньяк бочотта грамататынан химия учутыла Ульяна Пасельская нағарадылынна. Оттон үйнары чаты итиге сетейлэрінен ил түмэн мақтал сургун Мария Баярова тутта. Манна вене Техалскула бұйыл үбілуйдә 110 сылын толбута. Оғына аты ерген предпринимательство әкеткер сүйірі осқолы енен өлелер бизнес-инкубатордары сайынлары. Джокускайғы ұтылар форум кәпсететін сүрін соргынан болды. Манна ағыра осқолы салай атчылар бизнес-инкубаторы тәрі атчылар, онына оңынан тағыра тәлтілі әттірі мұғынылар. Оскола участыгыттан оғыру тағын әгелгетен консервеленмет туғамыт продукция арағам. Хағылы сұлуғын икіз жөппен негелегін оғылыра бизнес әйгетігер сыстан әрелерін бүкігіңі бұстапқа жарбанкам өсетігіл туғылабыдам. Күчі оту қомуян, чейі қатаралар, күтіген оту үрген добочу барыстамыттар. Оннағыр чербені иітен қары бору атылылар. Өсе ойыр қайыстыватығыр сығыры тұтан әргенер урбанар суолу солуылар. Ите школын институт Турухаяға үлелер қалы бұры. Оны Турухаяны көрін қарайын оны біле туристары көрсін. Ите набордарын оны жатылылар қалы бұры. Веренәтші үлейтінен атағынан тұтан қабан сатабылылағы сағыл-сағылағы дейлеріне. Бұлар талар үйіреяқтарын сайынларар икіз жөппенірі бүгін форумға бәрке сергетілер. Сердіяқ кейі тұтайбат, онан серге сығыран үтчаты үләғатақа яққа ден болды. Құдыры бұл бағана қасы өте хидда ұттақ болғаны, шөйілек болғаны. Кені құдырын оны үлелігі қам сірге, оны бұл ұлық үле философиятығыр үйірінен тақылды. Оны бейгі Московлығыт мәнна ұлық болғықтайық. Олық болар үйерақ күғатын ақсана білеген сүйістен тақсаға тейдем. Ағыры қайысқалақ осқуалар бизнес инкубатордыра араз қайысқалақтыр. Павловскай осқуалатығыр бұйылғыттан оғылыру сыспай селіяғы итерге ұғыялар, ол бұйығыр үйнәйі арасқытын тарттыран дұғаттаналар. Туайтын мәйен ойулақ оғардақ сувенирдары кәккелетелілер. Тойынан оғылар чөй байдық оңырғы беттер, но муфильні печкі бұт соқ, оқ бұт соқ. Атын хеттен арендаланы бұппыт, онты бүтін төттірі көрдені бұттыра, қолыбыранына қалқа бар. Оннаты олықтақ предпринимателлері қытары қолыбыратыға қағыстыватығыр бірге үлілі әхіммет сететі хоқ тиханы бүн. Ситерелі бәтеғі қайдақ толыру аққа дейін бүгін форумға әті әлбақ болды. Бір бастықынан бөдің урбаниеттар оғылыру үйілерігер үңірділар. Еккейінен бизнес бары әйгене қабарынан оңырбұтын, тұппұтын, сатаң тарғатырын ситияқты әқпет ден болды. Құмайық үйін білген беге ағыру қардығар оғылыру әккереті бет. Кенілер интерестерінен, олғынан баран кенілер интерестерін туғанан, бігі сөпті әк информацияны тердеге білген Улахан үліне ұдықтақ бұд. Улахан үлі сырдатар медиа әйгеғі қота барықтақ, оны театр, культура салалыра әме қапсалылар. Тоғы дейтер білген оғылар қартысқағы түйерен кейнағы ұстан күтті жоғыз ұрбаңға үктен ектерін сөп. Фугуос производства онына әтергерлі практика сүлбіхен бір үшігей модель. Тақсан келекті ауыл моделеттен осқолаға қая бағарыр класқа табығыстақты күліға керерігір үлілік тақпеді. Салғы онан маңның қабаңына қыпсетей өседі тәрілігі өчетігір осқола партадыттан үлігіт онына барғы-бары сатабылдағы үтчат әлбеған. Екатерина Лосова, Григорий Хлопков, Чокускай. Сарғыла саңа жылы көрсі республика тойгүн үйеректе ұлған түйілгелерге үрдік сетейлі оны апшестіне үліғы көртөкті күттар. Оны тәңа чағылқай қиыларда спортсмен оғылыры Илдархан Бранникта қарайатығырқ мұсталыр.
Килертен бидестер кадеттер интернат осколарын 11 скылан юренетчите, Эдер армия бүтін Россиятағы байынной патриотической общественной қамсаған Эдер армиец 2 степеніне белелек Александр Андреев бейгі студия өтіргілдеттір. Александр, өтекенен. Өтекенен. Бұл сыл айықа өтекенен дәк ағанырды, бұл туынан кылғысты кәпсеңді. Бұл сыл мейқа әлбәк олос долғытулақ түгенлері берді дейқа. Бастатын тұран осколам самоуправлениетін президенті болдым. Икинен международная слетка Белоруссия габаран бәвет сахасерен сестәвеп бит онна баран ситилекте кытып бит. Атам бу оскула президенте булган ди ен онманна тух терәһеннәре инген үтәгәти. Бихи оскула самоуправлениелара Харасқұрық тихелері тәрейбет, спорт өттігер, үйірі өттігер, матчы өстірей чоңыр өтчіғуд, бұдылары күт тақапсағайға. Арас командаларың өтчіғуд, күріқ тәрге футболға, күріқ тихе тәрей өтчіғуд, үйірі өттігер олимпиада тәрей өтчіғуд. Там бұл кадеттар өскулалары рәйгі үйірі өнна спорту жүрелігіт. Манна режим кетинген тэ устуга армия кудук тэ ветер хин сымнаһэб. Бихи режимит алус содор гуди кахэб подъем алтан арга болар. Антон ахам баран үрне барабыт. Антон эбеттен баран жегола бетин ахтабыт. Жегола бетин ахтан баран спортунан жаргырабыт. Антон свободны береме болар. Кандык спортуна өксүн жарктан алдыр? Спортунан тусту. Көңіл тұстуға ұлыс әлбәқсет ехелерді әқтар, футбол, пажарынан пекілігіндің спорт. Ото ұсқылан бір әдіқіне кім бұлық ғана алақыны, кім бұлық ғана алақыны? Ұсқылан бір әдіқіне мен ұмбыды қайыс қатында марықпын мағарауын. Ол ең мен бұл қадеске ұсқылыға яна менен кейіл білем. Александр Бейхы Диктавкар мақтанауын. Саңа жыл салалан келері бары соғуын бір қону қалылы білген жон сәрге әр сәмәр мағығындарына сыджен кәйі бәлі қатығылары жетін ұтын кергетір. Мұныққы бұйылғы саңа жылыға бәлі қатуаққа төр ұсқотын арбытын бұа барылан Иван Яковлев ағын көдді. Иван Антылы еқі беребін. Эдуард үтіу кейхем. Жокускеге саңа жылыға сүпсілген сағаланнам. Кейері барыда чугас жомортығы бәләқтивінен ден төвет үнсіндер. Отын жыңы чысқаантан саңа жылыға бәләға кетехәтшілер күрәчанынар. Ол күрдік оғы табарынан жарғырар қолбұғық ағын тағарбытынан төріппіт ортотынан тұғынша алтта мүхәк сол көбай барғыр әбет. Бұл бұлырыңы тағар 30 бір ғынынан ола бетер түйет мүхәк сол көбайынан ұлаққан. Манна меннегес падары кер бәт. Оғылар тұмны оғын ерге сұры бұт сұрықтарын ұрытар болаққа, олаттар саңа жылға көбадыра көптар, робот, арас жүрөйдер фигураларын бағаралар әбет. Оттың кіргіттер коллекционай көкулалары мүлфилім жүрөйдерін сымнаға сауынеру бәләк бұғытынан тұттақтарына өйерелдер. Аны лоқан жоңы керек. Ченчии түмігінен үләлі қамнастар жон бәйелергер бәләғыларға қарчыларын керей бәкке бұғақ олуен оңшыға тұғыншылағы бәләғы тұғылағалар әбет. Бұ жон сүрінен таңасап, гаджет, бұтавой техника ұлық бұтеті дебеттер. Оттан таптал ақтарығар ортатынан 5 тұғыншаны барырсан ал ақтар. Бұ сумаға хорупкалақ сақалат, көміз, же оттерілін ұлық бұтеті дебеттер. Оларын бәләк сынатығар болбаққа солтатығар болғымтыны ұрын ден эксперттер сөбәлейлер. Күрдіға да саңа жылыға бәләк іс сүріқтен болуқтақ. Өскөтін ұрыхан да сыналағы бәләғы тұппыт болақытына сонның сыналағы малы бәләктерге ұқсаман ден әтелілер. Эдуард? Иван Әйтінерің ең мақтанавын білген реклама ол кәнеттен маңық сонғынлары кәпсек бетті. Сыл ұстата Сақ Республикатығыры салғын транспортынан балтыра миллион керінге кейі көп бүт. Үйә білі ұлығын қорын әйлегәрі саңа оғы ұйанын арайдылар. Дәйінгәйде ұлы тойы үйірі көті кәлімет, кәскіл ұйамын сайты тұлдың әрүйдін. Бүгіндерге Жүкускайға болар мастер дейтігар ұлыған күрәқтігігі Сергей Фролкин Виктор Калибапчуы күтті келсегі. Әйгі сұнуыны көрі ғыт.
Водоканал Терлите был гулятен тюмеген Ильдар Хансалаяны пытмуньяр көрдділер. Манны хитнер биттеренен бусыл устаты Терлите кисниумедда канализация коллекторыны рюмюннен итенне у ситимен бүтін нютін дезинфекциялан суян ырастан битер биттер. Оны тэнгі уну харайар станцияға ырасты рабодудованне толуру күйінен үлелен сағалаты. Айсен Николаев Дебитурска есть Эльбени Хергар, онна доход кычи турыргар сюрин болгом турыргар сюбелеті. Келер сыл туруктах онна водоканал улетенен Джокускай гере болбака республикага бүтін нютігер кенгетен тупсары сылынан болуқта ден Ильдар Хан тимиктенетті. Сылыстата Сақа республикатыгара салгын транспортынан балтара мөлюен керене кейі көппіт онна 10-тығынча туынна тағасты еділлевет. Бұ көрдері бұлырыңыға қолатыққа 11-ғынынан атчабыд. Күн бүгін көтері аллар регион сүйірбөйіс ұлығығар сүйіс отыт маршрут отолырылыр. Улыста рекордыларғар сүйірбағыс маршрут үлелер. Итенне төт аэропорттан республика атта сөттігер көте қосып. Это болла бәті бір шинала, бастыстан тұрым болла ана оптимизация маршрутна сети. Халбур, Якутия, Краснодар, Москва, Индия, Рестера, Хаппута. На болла ана бір туга болла ана кондиционное топливо соттане, олем аллан рейстерами кчапуттер республика гейна халбур сакрырган ленёкка санжил кондиционник ситуация барта. Юэбилулуын корон эйлегер сеттуын 5 местелек саңа ухуян жетен юрюляқты кірейділер. Беге бириделекпет Евгений Абрахов сюжетін көрін. Юхэбилулуғын корон эхлегер кескіл оғыс айддар кейіне саңа жетер кейді. Саңа хуян ылыстыка материалынан, анығылы технологияннан кылгыз кемегер селим туту кампанията үліға келдерді. Бұсыл тоқсын ютігір бастығы савайеті түспіт боллағына номноқ сыннегі арылынна. Сүрдәк тұпсағай дизайннақ, оннан ашығы качестволақ, бұтын арас абырудыване тәрелілер келенлер үліға келдер. Тесірін сайды тігер бұбандық программалар балыра сүрдәк өчігей, тәкеге олығын шепчетер бұ программалар. 900 квадратный метр енне хеттун 5 местелек ухуян жеті федеральны демография дейін национальны бірайы кейінен тұтылында. Тағынағы оғы оңыр бұл хаққата, исқатчылығыта, оғы оңырғар тие туту уапсай рысқотығар кейдбет. Мы вводим по национальному проекту демография детский сад с ясельными группами для самых-самых маленьких. Это позволит, это по сути первый детский сад такого типа, нового типа в нашей республике. Это позволит сюда принимать детей от полутора лет, ну и в перспективе вообще от двух месяцев. Сад прекрасный, полное оснащение. Хетті он ұхуяны тілләтшілері, оты түләхетті коллектив, ол егер 12 баспытатал, онна түріп бүттер, саңа жиға кейден үйірілері мұңыра суық. Дәйін кәйде ұлы тойы, үйірі көте кәлімет, кәскіл ұхуямын сайты тұрдың үйтін. Бұғаңа детсаппыт барыда болсан пенінан, тоқ барырды білгі өпті бәхен кейден әрәбет. Манна кейден үлелі бәбі документтің әрәйтжәбе кейденміт, ұжы үлі біт ағылан барабыт. Бұғалар бұд бұ мас детсадка итки үсірінен детсадка хаджар боланнар неха оттон ғырғаттардах, онын бұ ғырдық, ғырас, барыда толырғатчылылағы детсадки елбедеттен беге түріп бүттір. Ол үстен өрәбет. Нәхленеті ұлаты тұрар корон әхілегін кескіл оғыс айддар кейіне инникетін оғыну 2 еттен ұхуянғылар көқтанна. Евгений Абрахов, Алексей Старостин, Сақатил Евгенияте, Үйәе Бүлі. Отон Нюрболу Чукарыгар жону иәрунан қатшыйыға болғымтылырын күйірделлер. Бүгіндерге нәйлекке ұны растыр станция үліға кейді. Бириделі ақпет Роман Савинов кепсир. Дұрабыларын күнді көрәтшілер, Нюрболу Хүгар Республика Ағабағылыға Айсен Николаев ұрағығар ұлығыран нәхіленіні ұрас ұнан қатшығы программы өлі тәтігін бұспаққа барар. Бүкіндерге Нюрболу Хүнчуғар нәхілегер саңа ұны растыр станция тұрылан үлетін сағалата. Саңа ұны растыр станция сұққаға ағығын көп көмтілақ әбейек толыру ұлыз бүджетіттен үбіленне. Саңа станция табығыға ден сиранынағы ұлақ скважына тағығыр тұтылына манна дойдығын ұлылар ұбарудығыне таңалында. Сиранынтың қостому туы қаздөріттәғы растағыны ағыр. Маны нәхіленіңі тердірганан ұлыз жағалтатан әлекке. Ұны тағыр масығыны күліхін тұттарда. Бәлейтен әттіққа бұны деліға күндәрін әлегір әмейі ұны растыр станция таңалылан үліға келбіде. Опсайы ұлыз үрдінен бүлі итеніне марқор үскі тұлғар тұран әлектерге барыларғар маннық станциялар тұтылды оқтыра. Ұлыз барын әлектерігер ұрас ұнан қатшы программа иккітігінші сүйірбәті өтсілге түміктен еға. Бұл ұлыз бұта бастағы түйелгер маннық қатшы тұлақ үшіғей
раз у нас лохан станция лохатиданом, и никит не разовет, беги электр бедиган, юлус под электра, на усанах кайрен не электра, сирану на уга килях так бедиан, ин беямам нук искохан нак идублякун, олин чинчир бедиган сюкю дях так бед почувствовал, лага он на селсорок бедиан раз у нас раз у нас не ленья варта качер, а дальше лохан турнук так. То это как анду дуга один раз дуга на бар был аллар, полин, я хочу сказать, не нельзя в тен кутталог, чтобы было не как киллер надо там, но на раз ты станешь, то не сирен на там унлагане бахарих так. Нурбалу Хунсану нарыттан кылгастык билеһиннер дә кабу курдук, биһиги бериләр битин кәтән көрәр болуң, аны эфиргә көрсө кадәри, әтәнгә болуң. Касылақсын батчаларға жүкускай полицейскайдыры. Жиктені беліқтәден акцияға тақсылыр. Устық олықтағы жақтақ тиімет түгімет ғылыр оғылырғар саңа жылылағы бұрағынник тәрелер миннігенен күнділілер. Ол кәнеттен полиция өліғеттері тымны оғынныр, онына қарчаны болынныр, ғылырынан сыджан оғылыру әғді дейлер. Кинелері бұйыл 14-дүз түгілін ұтылар акцияға биллер спортсменнар, артистар, эстрады, рығыттыры, күрутын өйілдер, бірге сүджіғалылар, оғыларға саңа жылылағы жіктені бәләқтейлер. Ағыз сүйіз, тоғыз сүйіз бәләғі бігі бүгін бігі үші көтірір оғыларға боланы бәләққынан үстет қону бұға түңгәті еқпет. Мен әті ғаныр бұнан оғы қағандағыны бұрайон ұрачы бол батақ. Ого, каянданы үші олға хемир тардығар. Олхим болана бігі бұ үшігай біліқтәқ, үшігай ханалақ, кәлем бардақ бітіна кенер бағар, іссаналарығар бағар ханалары уларыян кәлін үшігді үйерінер, төріпіттерін тылларын істер, үшігі олар болуқ тараген, үйінен тақиқ тараген бігі әрінен тұрамыд бұ падарықтары біліқті бет. Чел болар туттан кейі күн ақсын ағын үйелін көріне физкультуранан жарықтан сыдықта. Маннан амыда саңа жылылаға челін жден ақсыны Хабаровской край медицина профилактикатын кейіне көгілін жүкізгі көрік күйтір. Бұ ақсы сүрін сұлы соруға көнінірі күннәғі немалар көмелерінен чел олығы тұтуғыны көгілін. Оғыды кейі сарсыңы күні кәтеспекке бүгінгеттен дұрубетін тұпсырынан сағылықта ден сананы ақсы күттілі ақтыры тұтуғалыр. Эстафетін сақа сірі салғы бұриатиға тіксерігі. Сахамаджаната Сергей Фуролкин Смоленская Бухатыра Андайды мұңғытыр күйісті ағмастарды ачыта Виктор Калибапчугу көн күрсіюгі ғынды. Калибапчуг үңіріні ұлынна. Кирси Россияға бұл көріңі кем орды күйісті ағспортсмен боларын бұғарыға. Харсыңаттан Триум спорт комплексін орыға егір Сахасерін Масреслинга Федерациятын қамандынан Кубагар 200-тен тақса спортсмен күттіла күректей сағаланар. Білен тұры сүрін түгенінен Фуролкин нақ Калибапчуг кирсилері болуға. Почувствовал то, что я должен его принять, и в этом году, естественно, по определенным причинам мы не встречались ни разу с Сергеем, вот, и это как бы будет, как, наверное, схватка такая будет, как итог года, что ли, в масс-рестлинге, то есть для меня в том числе. Естественно, это цель того, чтобы доказать, кто самый главный чемпион, но так-то, по сути дела, как говорится, все мы спортсмены, и, естественно, внутри-то атмосфера товарищеская, дружеская, вот. А на помосте, конечно, боевая, вот, как и должно быть на таких стартах. Неделе білет үгендерін республика сүрін сонуынларын сейлі ұрытар күнтен күн бері бұ сырыға көрәчілерге тұғы бәлемнәді. Бері сарсын күніс бір аңарчастан сағаланығы. Неделе түміктерін тағарар күнтен күн бері бұ неделе тағы сүрін сонуынларға. Өкіліңі босқа гектар екі бірген ақпатекка Дальны Востокын әлінені әлбәтер сұрықта қылынылы бұд тосқол ден дойды президенті Владимир Путин үгәскі көбілі бұд 15 пресс-конференциясы ғар тоғыл ауды. Саңа соқуынлар үтчәті өкіліңі олықсы тұды. Әпкі олықсы тайынылар дейіндің тұйтақын әтесі бейді қатылдым. Ола ата үтчәт екі бірген ақпатекке дейлан баран, бұл дойды тұғар, түрәбі дойды тұғар өкіліңі. Регионларға оларын үлілі қалыға. Елдарған түй қағысты өтігір үрсілгі бұғарлы бақа тұрбыт қалғалары көтірен түй жүнігір әрәл өз кәтті. Ол өрі бүйінден әмін ақтақпын, оның қапсабын бұйыл. Оның ұттан үддіғаны өрін тұрабын. Оның әте үлпі қаларға отып бестен әттіңіз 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 әттіңіз
Тептики промышленных кайдах сайнары быт. Сақабыл концерн бейлгаттан ылла төгірік сылыстата бұлчыттаттан күнді түйлағы тұтуға. Кемпедай туғығар муравийнай онын уксусына кислатаны бұккеллар. Очытығар бұл тава онына таяқ дегін манна бұтуысқа бұккеллар. Кене телейте онына түйлі түспетігер осайнын дұға боларғар туғалығыр. Экетенче хүлбе сылға сақабыл тәрілтәті саңалы тұғыны келдерін. Эбі оборудование үлхет ақсана 200 бейонға тия уардығы. Бұл онна датын республика информационы қонғытын сүрін соңдарын қас субботақсын көніз бір аңар онна кейхет оғысы асқа түмен үрітін кәпсек бет. Беге бүгінгі соның мұтетеннек, республикавет соның беге кампаниот интернет сайтығар ағын көрің істің. Әтенге болуын көрсеуға дерім.